С фронтовой передовой в политическую ветераны АТО создают платформу «Общественное движение за честные и прозрачные выборы в Верховную Раду Украины». Будут выдвигать на депутатство согласованных кандидатов-атошников для того, чтобы избежать конкуренции между фронтовиками на одном округе. Обещают ни в какие партии не вступать, будут идти мажоритарщиками. В Раде планируют создать фракцию воинов АТО. У простых граждан просят помощи идти на выборы общественными наблюдателями, чтобы избежать фальсификаций. Не була створена реальна робоча міжфракційна група з учасників АТО, які би займалися дійсно питаннями мобілізованих, тих, хто повернувся. Адже не секрет те, що люди, які повернулися з бойових дій, зони бойових дій, потребують реабілітації, психологічної. На жаль, цього сьогодні на рівні державної програми немає. Тобто цим займаються по великому рахунку далі волонтерські організації. Участники АТО, ветераны АТО, военнослужащие сегодня идут в парламент опять разрозненно, как разные политические партии и конкурируя друг с другом. Так вот, наша платформа предлагает, и мы ведем сегодня переговоры и обсуждения общей поддержки кандидатов по каждому округу. Люди, котрі повоювали, тим більше, котрі повоювали, змогли там з солдата піднятися до командира відділення, до командира взводу, командира роту, командири батальйонів. Повірте мені, вони в хаосі і просто в якомусь трешові змогли і утримати ці колективи, і утримувати лінію фронту. Тому ці люди, вони реально здатні щось зробити. Тому я вважаю, що за ветеранів, за адекватних ветеранів будуть голосувати адекватні і думаючі громадяни України. От выборов зависит практически все. Участники русско-украинской войны защищают нас, а мы должны защитить выбор наших избирателей. К сожалению, те вещи, которые произошли в Крыму, такие квазиреферендумы и так далее, позволили российскому оккупанту захватить Крым практически, почти бескровно. Вот. Мы не должны позволить сегодня отдать выборы на откуп коллаборантам и врагам Украины.